Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Asrofi dengan NPI 1462000115. Di sini saya akan melakukan demonstrasi program dengan menggunakan Google Colabs. Ini merupakan datasetnya. Dataset bisa dilihat dari nomor 1 sampai nomor 214. Kemudian data ini akan saya olah dengan menggunakan 5 metode, yaitu yang pertama adalah genetik algoritma, kedua adalah PSO, ketiga adalah ACO, keempat adalah BIS algoritma atau algoritma lebah, kemudian yang keenam adalah reinforcement learning. Setelah itu saya akan membuka halaman dari Google Colab saya. Ini yang pertama adalah metode genetik algoritma. Sebelum kita melakukan demo, kita harus mempost dataset terlebih dahulu dengan mengkopikan dataset ke bagian ini, file. Kemudian setelah selesai kita lakukan import NumPy ASNP dan kemudian import pandas ASPD. Kita run. Kemudian kita mengimport dataset dengan nama glass.data. Kemudian kita lihat dengan menggunakan dataset.head. Dataset bisa dilihat ya. Ada ID, RINA, MG, AL, SI, K, JA, BA, FE, dan tipe kelasnya. Kemudian setelah itu langkah selanjutnya adalah membuat populasi bit string. Nah, di sini populasinya saya berikan 5, tapi akan saya coba dengan 6. Kemudian base-nya kita tetap jadi 3. Setelah itu kita jalankan. Hasilnya berupa array atau matriks 110, 010, 011, 000, 001, 100. Setelah itu kita menyeleksi dari populasi tadi dengan menggunakan depth selection. Selesai, setelah itu kita melakukan penyilangan dari kedua parent. Selesai dengan C1 dan C2 tentunya, dengan menjalankan C1 dan C2. Setelah itu kita melakukan mutasi operator dengan rumus bit string sama dengan 1 dikurangi nilai bit string. Setelah itu kita menuju ke metode genetik algoritmanya. Kita jalankan. Di sini kita akan menampilkan itu adalah skor yang terbaik, kemungkinan terbaik. Setelah itu kita melakukan mengobjekkan fungsinya dengan mereturn menjumlahkan fungsi dari variabel X. Kemudian kita melakukan yang di sini saya akan mencoba mengganti literasinya 150 dan jumlah bitnya adalah 25 dan populasinya adalah 150 sama dengan literasi 0,9 dan mutasinya 1,0. Kemudian kita jalankan. Di sini kita akan mencoba menampilkan bagaimana solusi terbaik, skor terbaik. Jalankan. Ini solusi terbaik muncul dengan angka sebagai berikut. Maka proses dari genetik algoritma telah selesai dilakukan. Setelah itu metode yang kedua adalah metode kedua adalah Scratch PSO. Makanya sama. Yang pertama adalah kita harus mengimport dataset terlebih dahulu agar bisa mengolah datanya dengan nama dataset yang sama dengan class.data. Setelah itu yang pertama adalah sebelum kita melakukan demo, tujuan kita adalah untuk menemukan titik minimum dari fungsi tertentu.
dengan menggunakan fungsi kurva. Dan nanti algoritmanya akan bekerja dengan array dua dimensi. Yang pertama adalah kita harus mengimport library untuk dijalankan. Kemudian yang kedua adalah mengimport dataset dengan nama dataset yang sama, class data. Kemudian yang ketiga adalah kita menampilkan dataset yang telah diimport. Datasetnya sudah muncul. Kemudian yang selanjutnya adalah kita membuat kelas partikel. Ada 3 metode, 3 jenis. Init, str, dan juga metode move. Kita jalankan. Setelah itu kita melakukan kelas share space. Ini apa artinya? Di sini kita akan menghitung target dan juga ruang pencarian. Metodenya adalah set pbset dan juga set gbs atau yang terbaik. Mula-mula itu menghitung nilai fitness dan juga membandingkan dengan posisi base yang terbaik. Kita jalankan. Sini sudah ada partikelnya, sudah di print, fitness, pbs-nya sudah, gbs-nya sudah, partikel sudah. Selanjutnya kita akan melakukan looping. Di sini looping adalah untuk menghitung total literasi, target error yang diinginkan juga jumlah partikel. Kita coba. Di sini B-nya menggunakan 1, C1-nya 1, C2-nya 1. Saya masukkan jumlah literasi 500. Setelah itu kita masukkan target errornya 500, sama saja. Setelah itu kita masukkan jumlah partikelnya 500 juga. Kita coba. Setelah itu kita melakukan perhitungan solusi terbaik dengan jumlah literasi yang sudah ditentukan. Kita play. Jika sudah proses selesai, maka grafik nilainya sudah ditentukan di sini. Posisi dan juga rute terbaik dengan jumlah literasi 500 dan grafik ditampilkan error dan literasinya. Awalnya konstan tapi lama-kelamaan naik. Nah, setelah itu metode selanjutnya adalah kita menuju ke ACO. Nah, di sini pertama ya sama seperti tadi, kita mengimport library yang akan digunakan. Import numpy asnp, from numpy import env. Nah, di sini data yang akan saya gunakan adalah array, data angka array. Misal ini dipindah di atas, boleh-boleh saja. Boleh-boleh saja. Ini angkanya juga terserah. Misal kita ganti 1, ini 2, 9, ini 7, ini 4, ini 6. Tidak apa-apa, terserah. Terus kita play, kita masukkan array yang akan dihitung. Di sini kita masukkan literasinya 250 dengan literasinya 5 saja, tidak banyak-banyak. Dengan semut 5 kota, 5 semut. Dengan alfanya 1, nilai baginya 2. Dengan nilai visibility-nya 1 per D perhitungannya. Matriks. Setelah itu kita jalankan. Kemudian kita masuk ke rumus menghitungnya. Ini adalah fungsi rumus menghitung rute dari semut agar melalui 5 kota. 5 semut, 5 kota. Ini kita mengeprint rute terbaik dan juga
Di sini akan muncul rute yang terbaik. Jadi rute pertama adalah kota A 132, semut 1 132 541, semut 2 132 541, semut 3 sama 4 sama 5. Yang terbaik adalah jalur terbaik adalah 132 541. Setelah itu, setelah metodenya selesai, kita menuju ke B algoritma atau metode lebah. Nah, pertama kita menggunakan dataset dari sama seperti tadi, kita masukkan ke bagian file di sini, kemudian kita import library untuk membuka dataset, import pandas, kemudian setelah itu kita install B algoritmanya. Proses akan berjalan. Setelah itu kita install juga. Nah, jika kita ulangi maka akan sama seperti proses sebelumnya tadi. Requirement asal di stasis fed B algorithm in user locally Python 3 bisa terpasang. Nah, kemudian setelah itu kita mengimport algoritma lebahnya. Dan kita masukkan dataset kita dengan nama dataset class data seperti tadi. Setelah itu kita tampilkan dataset kita. Ya, sudah muncul. Kemudian setelah itu kita menghitung nilai dari hypersphere-nya dengan menjumlahkan. Setelah itu kita masuk cari dengan memasang algoritmanya juga kita play dengan nilai sudah ditentukan seperti ini. Kemudian kita masukkan ke perhitungan algoritma single step-nya, nilainya literasi 100. Jika kita ubah 150, maka nilainya akan berubah 100. Ya, 150, literasi 150, nilainya sudah berubah. Kemudian kita menuju ke penghitungan solusi terbaik dengan base score dan base value. Ini base value-nya dan base score-nya sudah terbentuk array seperti matriks ini dengan nilai sebagai berikut. Setelah itu metode ini selesai, kita menuju ke metode yang terakhir adalah metode reinforcement. Nah, yang pertama adalah saya menginstal CMake game atau di CMP. Jika sudah terinstall maka akan sukses. Nah, seperti ini sukses. Kemudian kita menginstal upgrade PIP-nya. Download, installing collected, successful, sudah terinstall. Kemudian kita menginstal Gym Atari CMP. Nah, sudah isroot, kita menginstal pip install Gym. Requirement di status page sudah terpasang. Kemudian kita membuat mengimport. Tadi sudah kita download game Atari tadi dengan taksi envelope sudah muncul. Nah, selanjutnya kita menginstal Gym Atari CMP lagi. Nah, sudah terinstall. Itu kita menuju ke proses mereset dan juga merender NV-nya tadi. Dan setelah itu kita menuju ke install Gym Toytex. Setelah itu kita melakukan render dari taksi tadi dengan mengimport GM-nya tadi.
Kemudian mereset lagi, kita memberikan action space dan juga state space. Action space-nya sudah terbentuk dan juga state space-nya sudah terbentuk 500 dan 6. Dan kita melakukan state jalur atau perhitungan terbaik. Terbentuk 344. Selanjutnya adalah kita melakukan infinya lagi, array-nya sudah muncul 0, 1 sampai 5 dengan nilai array sebagai berikut. Maka proses dari metode reinforcement sudah dapat kita lakukan dengan selesai. Sekian video demonstrasi program Python saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.